Uçsuz bucaksız, sarı otların dalgalandığı savanada Zıp Zıp adında küçük, merak dolu bir zebra yavrusu yaşardı. Zıp Zıp'ın tüyleri diğer zebralarınkinden biraz daha parlak, gözleri ise kocaman ve ışıltılıydı. O diğer zebra yavrularından çok farklıydı. Çünkü her sabah yeni bir şey öğrenmek, yeni arkadaşlar edinmek için heyecanla uyanırdı. Annesi ve babası her zaman ona tatlı bir gülümsemeyle yaklaşır ama bazen de endişelenirdi. Zıp Zıp, kendi türünle kalmalısın. Diğer hayvanlar farklıdır ve onlara güvenmek tehlikeli olabilir derler. Ama Zıp Zıp'ın kalbi her zaman başka türlü atardı. Savanadaki tüm hayvanların bir arada mutlu yaşayabileceğine, iyiliğin ve dostluğun tür farkı dinlemeyeceğine inandı. Bu yüzden o sabahta gözlerindeki ışıltıyla çimenlerin arasında sıçrayarak oynuyordu. Birdenbire hafif bir esintiyle birlikte yakınındaki çalılıklardan hüzünlü bir ses duydu. Merakına yenilip dikkatlice yaklaştı. Gördüğü şey incecik patisinden büyük bir diken çıkan, gözyaşları içinde minik bir çita yavrusuydu. Çita yavrusu canı çok yanıyor olmasına rağmen dikkatle başını kaldırdı ve Zıp Zıp'ı gördü. Çünkü zebralar ve çitalar genellikle birbirlerine yaklaşmaz, uzaktan izlerlerdi. Ama Zıp Zıp hiç tereddüt etmeden çita yavrusunun yanına gitti ve yumuşak bir sesle konuştu. "Merhaba, ben Zıp Zıp. Sana yardım edebilir miyim?" İçtenliği ve şefkati minicik yüzüne yansımıştı. Çita yavrusu önce biraz korktu, endişeli endişeli etrafına baktı. Ama Zıp Zıp'ın gözlerinin içindeki dostluğu görünce yavaşça "Pati, çok acıyor," diye fısıldadı. Zıp Zıp hemen çevresine baktı. Yerdeki küçük ama sağlam bir dal parçasını buldu. Sonra tüm dikkatini toplayarak nazikçe çita yavrusunun patisindeki uzun dikeni çıkardı. Çita yavrusu acıyla küçük bir inleme çıkardı ama hemen rahatladığını hissetti. Patisine baktı, gözleri parladı. Sonra gülümseyerek "Teşekkür ederim," dedi. "Benim adım Çıt Çıt." İşte o andan sonra Zıp Zıp ile Çıt Çıt arasında sımsıcak bir dostluk başladı. Birlikte yürür, uzun otların arasında zıplar, sabah rüzgarının savanaya kattığı melodilerle oyunlar oynarlardı. Zamanla birbirlerine ormanın sırlarını anlattılar. Zıp Zıp savananın en tatlı otlarının nerede olduğunu biliyor, Çıt Çıt ise avcıları fark etmenin en iyi yollarını anlatıyordu. Çevrelerindeki diğer zebralar ve çitalar bu farklı arkadaşlığı duyduklarında çok şaşırdılar. Çünkü onlara göre farklı türdelerdi ve arkadaş olmaları imkansızdı. Ama Zıp Zıp ve Çıt Çıt buna hiç aldırmadı. Onların dünyasında ön yargıya yer yoktu. Sevgi ve yardımlaşmaya ise bolca vardı. Günler bu şekilde huzur içinde geçerken bir sabah savanada korkunç bir koku yayıldı. Duman kokusu. Sonra birden sıcak rüzgarların arasında parlayan alevler yükselmeye başladı. Büyük bir yangın hızla yayıldı ve gökyüzü karardı. Tüm hayvanlar panik halinde güvenli yerlere kaçışmaya başladı. Zıp Zıp da korku içinde Çıt Çıt'la birlikte kaçmaya başladı. Bir anlığına birbirinden ayrıldılar. Kaosun ortasında koşarken Zıp Zıp bir grup zebra yavrusunun alevlerin ortasında sıkışıp kaldığını gördü. Ne yapacağını hiç bilemedi. Kalbi deli gibi atıyordu. Ama işte tam o sırada her zamanki çevikliğiyle Çıt Çıt ortaya çıktı. Gözlerinde kararlılık vardı. "Endişelenme Zıp Zıp, ben yardım ederim," dedi. Çıt Çıt çitalara özgü hızıyla alevlerin arasından zarifçe koştu. Zebra yavrularının birer birer omuzlarından tutup güvenli bir şekilde savananın dışına taşıdı. Zıp Zıp ve diğer zebralar olan biteni hayranlıkla izliyordu. Çünkü o an anlayış ve cesaret çok önemliydi. O günün sonunda yangın söndü, savananın üstüne serin bir huzur çöktü. Bu olaydan sonra diğer tüm hayvanlar Zıp Zıp ile Çıt Çıt'ın dostluğunun ne kadar özel ve kıymetli olduğunu anladılar. Artık hiçbiri tür farkı gözetmeksizin yardımlaşmanın ve arkadaşlığın değerini sorgulamıyordu. Savanada yeni bir dönem başladı. O günden sonra zebralar, çitalar, geyikler, antiloplar ve daha birçok hayvan birbirleriyle konuşmaya, oyunlar oynamaya ve birlikte savanayı daha güvenli ve mutlu bir yer haline getirmeye başladılar. Zıp Zıp'ın annesi ve babası da gelip Çıt Çıt'a kocaman teşekkür ettiler. "Sana minnettarız yavrularımızı kurtardığın için," dediler. Çıt Çıt ise utangaçça gülümsedi ama gözleri parlıyordu, tıpkı Zıp Zıp'ın gözleri gibi. O gün Zıp Zıp, farklı olmanın aslında ne kadar güzel olduğunu, yeni arkadaşlıklar kurmaya cesaret edince hayatın ne kadar renkli hale gelebileceğini tam olarak anladı. Farklılıklar korkulacak ya da kaçınılacak şeyler değil,
dünyayı daha heyecanlı ve güzel kılan detaylardı. En önemlisi de dostluk ve iyiliğin, birlikte hareket etmenin hiçbir engel tanımayacağını, yardımseverliğin ve anlayışın en büyük zorlukları bile aşabileceğini artık çok iyi biliyordu. Ve böylece uçsuz bucaksız savanada Zıp Zıp ve Çıt Çıt'ın hikayesi diğer tüm hayvanlara ilham oldu. Yavrular bir arada oynarken, yaşlılar gölgede sohbet ederken, gökyüzüne neşeli kahkahalar, umut dolu dostluk anıları karışıyordu. Savanadaki herkes artık biliyordu. Gerçek dostluk her engeli birlikte aşabilmekteydi. Ve Zıp Zıp bu uzun yolculukta küçük kalbiyle büyük bir ders öğrenmişti. Farklılıklar birlikteliğe engel değil, yeni bir başlangıcın anahtarıydı. Eğer Zıp Zıp'ın hikayesini beğendiysen, videoyu beğenip kanala abone olur musun?